Baengh orn ndorm mienh muoz-doic, bun mbuo ih zanc wuov guangc njiec mbuo nyei fu'jueiv nyei waac liuz, mbuo jiez gorn buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv nor wuov, yiem ga'nyiec nyei yaac tov mbuo yietc zungv bieqc daaih zueiz oc. Ndau gu'nyuoz maaih don camv nyei, maaih dorngx jangv nyei oc, gunv bieqc daaih caux jienv ndau zueiz ndau. Liuz nor, oix wuov jaa waac bun mbuo hiuv, mbuo dauh dauh maaih wuov, mbuo mienh waac se mv hiuv duqv gorngv, oix zuqc gorngv nyungc lorqc wuov, gorngv waac nyei ga'naaiv wuov oc, mbuo dauh dauh maaih yietc dauh yietc norm wuov. Bun mbuo an jienv silent fai nduov bungx daic mingh oc. Liuz nor mbuo mv nyauv ganh dauh oc. Zuqc nor wuov, dangh mbuo zoux jienv leiz-baaix ndaamv-jauv ndaamv-jung mbui daaih nor, nyauv zuqc ganh dauh. Hnangv naaic nor wuov, mbuo ih zanc mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux. Yie mbuo cien hnamv nyei Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih taaih meih, Ziouv, weic meih nyei en nzie jienv yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic jiu-baang doic duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn, nzuonx taux Ziouv nyei singx dinc. Yie mbuo yaac gapv zunv nyei naaiv ih ndorm yaac juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, dorh yie mbuo baaux nyei nzung, zoux nyei nyungc-nyungc gong-bou se bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc bun yie mbuo zoux dauh dauh longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo sing-qiex, baaux nzung ceng Ziouv, taaih Ziouv, weic Ziouv nyei en zeix mbuo koi norm ziangh hoc. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn nor yietc zungv bun mbuo nduov wuov jiez sin aqv. Souv jienv bun mbuo nduov wuov buoqc zaangc ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo caux maaih qiex, caux maaih maengc, caux maaih wangc siangx aqv. Nzunc baav naaic mbuo maaih qiex nyei lorqc, mv baac nzunc baav naaic mbuo nduov wuov aqc duqv deix bun mbuo, mv baac ih hnoi naaic mbuo duqv nduov wuov yietc zungv juangc jienv naaiv, souv jienv naaiv oc, benx jaaix haic nyei ziangh hoc mbuo caux mbuo hmuangv doic fai caux mbuo nyei cai-doix fai oc, juangc jienv souv jienv mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo baaux dauh diuh nzung aqv. Yie oix ceng Ziouv, haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa oc. Aamen nyei fai? Ok. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo aengx souv jienv da'yietv diuh aqv. Yie oix ceng mbuo nyei Ziouv Yesu aqv. Ceng Ziouv, ceng Ziouv Yesu. Yie oix ceng Ziouv Yesu. Yie oix ceng Ziouv, ceng Ziouv Yesu. Yie oix ceng Ziouv Yesu. Mbuo dor-ziec, dor-ziec mbuo nyei Tin-Hungh oc. Dor-ziec, dor-ziec, dor-ziec Tin-Hungh. Dor-ziec, dor-ziec Tin-Hungh. Yietc zungv dor-ziec mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Dor-ziec, dor-ziec, dor-ziec Tin-Hungh. Dor-ziec, dor-ziec Tin-Hungh. Baaux Yesu, Yesu aac. Yesu, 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 Yesu. Mbuo heuc lorz mbuo nyei Yesu. Yesu, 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 Yesu. Yesu zoux mbuo nyei Ziouv aac. Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Aamen. Zueiz yietc duqv norm coc aqv. Mbuo tov wuov fongc horc guanh cuotv oc. Jangx jienv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv aqv. Nzunc baav janx waac gorngv ziangh hoc jiex nzengc, jiex jienv mingh, jiex jienv mingh oc. Ziex nyungc gox jienv mingh, ziex nyungc haih waaic jienv mingh oc. Bun mbuo jangx jienv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nyei oc, zoux mbuo nyei Ziouv. Jangx jienv nzunc baav hnangv Janx-Meigaa waac gorngv maaih dongh hungh hec nyei element nyei mbuo la'kuqv nyei oc. Hungh hec nyei ga'naaiv mbuo la'kuqv mv baac ih ndorm mbuo jangx jienv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv oc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux fongc horc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv, yie mbuo ceng meih taaih meih. Ziouv, yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv, meih gengh ceix nyungc-nyungc bun yie mbuo, nyungc-nyungc longx nyei, duqv nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei. Ziouv, yie mbuo hnamv, yie mbuo gengh duqv camv. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh, bun yie mbuo bun nzuonx. Ziouv, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix a'hneiv nyei bun, weic zuqc Ziouv a'hneiv haih bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hlo haic nyei mbuox. Aamen. Mbuo hnyouv hnangv jaax jangx ganh nor. Yie nyei hnyouv gengh oix ninh, faaux Ziouv hnangv jaax jangx ganh, jaax longx wuom nor. Yie gauh hnamv. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, Ziouv ganh hnamv. Ziouv zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux. Ziouv ganh zoux yie nyei hnyouv, yaac zoux nyei meih gunv, meih zoux hungh diex. Kungx meih ganh hnamv bun yie, maaih njien-youh se meih hnamv, yie fungx jaaix jiex. Ziouv ganh zoux yie nyei gong. Ziouv ganh zoux yie nyei jaax-gouv yie, bun yie kungx nyungc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex se gunv, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Yie hnamv meih gauh camv oc. Yie hnamv meih gauh camv hnangv, jiem nyaanh kungx Ziouv ganh hnamv, bun yie buangh hnyouv. Yie gauh oix jiex meih Ziouv, yaac hnamv meih gauh camv jiex nyungc-nyungc. Mbuo baaux jiex mbuo nyei baaux. Ziouv aac, yie ganh Ziouv ganh zoux yie nyei jaax-gouv yie, bun yie kungx nyungc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex se gunv, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Bun mbuo jiez sin souv jienv baaux Kaalaiv diuh nzung oc. Jiex ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx mbuo jangx taux mbuo nyei hnyouv se oix maaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc nyei oc. Yiem yie nyei hnyouv maaih Ziouv Tin-Hungh, hnoi-hnoi muonz-muonz Tin-Hungh gengh jangx taux yie. Gamh nziex yie mbuo haih mingh buangh Ziouv youc caux Ziouv ganh laengz diex weic dorh mbuo nzuonx lorz ninh. Ziouv Yesu aac, yie gengh hnamv meih. Yie ganh duqv hiuv, youc zaux gengh aqc duqv diex. Maiv gunv zuqc daic, Ziouv, Ziouv laengz diex taux daauh, bun ganh nyei maengc zuqc dingc yiem ziepc nzaangc jaax. Njoux Ziouv nyei nziaamv, Njoux Ziouv nyei nziaamv liouh buangv nzengc sic, yiem wuov mbuo ndongc baamh mienh dongh buangv nzengc zuiz. Ninh mbuo caux yietc Njoux Ziouv zuqc liouh wuom mueic. Taux Ziouv dangh jiex aengx daaih weic tengx Njoux mbuo. Yie ganh nyei hnyouv, yie ganh nyei hnyouv yie tov bun Ziouv fongc horc ganh maengc oc. Fongc horc ganh maengc, zoux ei ganh, maiv zoux ei ganh aqv deix. Nyungc-nyungc yie maengc oix bun Tin-Hungh ganh dorh. Tin-Hungh gouv mbuo, tengx mbuo yietc liuz yietc seix. Ziouv nyei nziaamv, Njoux Ziouv nyei nziaamv liouh buangv nzengc sic, yiem wuov mbuo ndongc baamh mienh dongh buangv nzengc zuiz. duqv liouc wuom mueic. Taux Ziouv dangh jiex, laengz daaih weic tengx Njoux mbuo. Yie ganh nyei hnyouv, yie ganh nyei hnyouv yie tov bun Ziouv, fongc horc ganh maengc, fongc horc ganh maengc, maiv zoux weic ganh aqv mbenc. Nyungc-nyungc yie maengc oix bun Tin-Hungh ganh dorh. Tin-Hungh gouv mbuo, tengx mbuo yietc liuz yietc seix. Gorngv nzunc baengh orn nyei fai? Aamen. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh corc se maaih ziangh maengc maaih qiex tauv, aengx nzuonx duqv taux singx dinc daaih buangh wuov Tin-Hungh, maaih qangx daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv se longx haic nyei qangx. Ih ndorm mbuo yaac aengx fih hnangv nyei nzipc jienv mbuo nyei wuov Yesu paaiv daaih nyei waac oc. Naaiv benx Yesu paaiv daaih heuc mbuo ei jienv naaiv zoux. Benx da'nyeic nyungc longc jienv jiex bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Da'yietv nyungc se haaix nyungc? Da'yietv nyungc mbuo zuqc jiex leiz oc. Da'nyeic nyungc mbuo ei jienv Yesu nyei waac nyanc singx hnaangx weic jangx taux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nduov, ih ndorm mbuo aengx nzuonx nqaang daaih mangc taux nduov Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 23 yiemc mingh lorz nduov 25 yiemc oc. Naaiv mbuo mangc wuov 23 wuov oc. Ninh gorngv naaiv nduov se benx Baulo juix njiec bun Ko^lin^to nyei jiu-baang ei jienv naaiv zoux. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei, nduov ninh juix mv deix waac bun taux mbuo fih hnangv nyei, mbuo nyei jiu-baang mbuo yaac ei jienv naaiv, ei jienv ninh zoux nyei jauv longc ei naaiv mingh oc. Ninh gorngv, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz, yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Jiu bun Ko^lin^to nyei jiu-baang. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv norm njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv oix zuqc hopv weic jangx yie. 26. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm zaanv, nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daaih. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daaih. Hnangv naaic mbuo nzipc jienv mingh zoux taux Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo mv bungx guangc weic zuqc naaiv bun mbuo, bun qangx mbuo jangx taux Tin-Hungh, jangx taux Yesu hnangv haaix siev ninh nyei maengc daic weic bun mbuo oc. Hnangv naaic mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv. Ziouv, meih nyei en za'gengh hlo haic. Meih nyei hnamv za'gengh hlo haic, jangv haic bun yie mbuo. Meih nyei en nzie taux bun yie mbuo, bun yie mbuo dauh dauh duqv maaih qangx maaih buonc benx Ziouv nyei naamh nyouz, bun yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo nyei lingh wuonh duqv nzaaux nzengc weic meih nyei nziaamv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, bun Ziouv Yesu, meih nyei dauh nduqc Dorn, njiec taux baamh gen daaih siec yie mbuo zungv baamh mienh. Hnangv naaic yie mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh, yaac jangx taux Ziouv geu bun yie mbuo nyei waac, yie mbuo ei jienv naaiv zoux weic jangx taux Ziouv Yesu. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Mbuo cuotv oc, dongh wuov jiex liuz leiz nyei wuov deix, dongh wuov mbuo souv jiez sin oc. Jiu-baang mienh gox ceng youz tengx jienv fai? Hnamv daaih mbuo dauh dauh duqv zaah mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo ganh nyei ziangh maengc oc. Liuz nor mbuo ei jienv Ziouv Yesu paaiv nyei, mbuo nyanc naaiv se weic jangx taux naaiv se benx Yesu nyei sin. Ninh daic weic mbuo, guangc ninh ziangh maengc weic mbuo, benx ziec nyei ga'naaiv tengx mbuo, bun mbuo duqv njoux nyungc. Nor mbuo yietc zungv nyanc oc. Yaac fih hnangv nyei, Yesu gorngv naaiv se benx ninh nyei ngaengc waac, benx ninh nyei nziaamv mbuo hopv, se weic jangx taux Ziouv Tin-Hungh, ninh yaac longc ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz nyungc, mbuo yietc zungv zorc jienv hopv. Mbuo juangc jienv baaux henv gau, mbuo baaux nyei nzung oc. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Ok, wuov, mv gaengh gorngv jangx faaux haaix oc. Cun mbuo hiuv nyei, mengh baeqc oc. Maaih dorngx jatv nyei fai oc? Mbuo nyei mbuox naaic, mbuo mienh nyei mbuox naaic mv baac aqc duqv heuc nyei oc. Se gorngv bun ganh fingx mienh heuc mbuo nyei mbuox nor, naaiv se mv relate taux zunh doz nyei jauv lorqc. Gorngv deix funny nyei jauv nyei mbuox naaic, daan heuc Saan hnangv, mv baac ninh mbuo gorngv ziex nzunc nyei mv mengh baeqc. Yiem zoux gong dorngx naaic, mbuo nyei baengc mienh naaic, mbuo mingh taux naaic, mbuo zuqc greet ninh mbuo, mbuox ninh gorngv, yie nyei mbuox heuc haaix nyungc nyungc. Taux gorngv, yie gorngv mbuox ninh mbuo, my name is Saan. Gorngv, Song? Yie nyei mbuox camv gorqv, Song? Yie gorngv mbuox, no, Saan. Sam? Naaic duqv norm Sam. Yie gorngv, no, no, Saan. Ninh gorngv, Sean? Duqv norm mbuox Sean caux jienv oc. Song, Sam and Sean, buo norm mbuox. Liuz naaiv gorngv mengh baeqc, naaiv gorngv, can I see your badge? Can I see your name tag? Bun ninh mangc, oh, Samsung. Samsung, are you from North Korea? So, yeah, how's Kim Jong Un doing? Well, he's okay, just a little fat, right? Okay. Bun mbuo mangc taux wuov, mbuo dauh dauh mienh jangx taux mbuo ganh nyei maengc oc. Hnamv daaih wuov, mbuo maaih haaix dauh mv maaih yietc deix la'fapv yiem mbuo nyei maengc? Maaih norm show naaiv, wuov, ninh mbuo dating show wuov, baggage wuov, se gorngv mbuo buatc nyei oc. Dorn lorz sieqv, sieqv lorz dorn benx cai-doix mingh date wuov. Haaix dauh duqv wuov mingh lorz oix date mienh nor, ninh mingh diqv dorc norm program daaih, ninh mbuo dorh ninh mingh taux wuov, ninh mbuo lorz buo dauh mienh. Lorz buo dauh m'jangc fai buo dauh m'sieqv, daaih zuqc mbuo m'jangc nor, ninh mbuo lorz buo dauh m'sieqv dorn, mbuo m'sieqv dorn nor, ninh mbuo lorz buo dauh m'jangc dorn daaih. Mbuo ginv aqv, mbuo ginv deix buo dauh mienh. Heuc ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei, ninh mbuo nza'hmien buonc ninh mbuo ganh, ninh mbuo maaih haaix nyungc la'fapv yiem ninh mbuo ziangh maengc. Maaih haaix nyungc ninh mbuo heuc baggage oc, maaih haaix nyungc ninh mbuo nyauv nyei jauv fai maaih haaix nyungc yiem ninh mbuo ziangh maengc mv yaauc nyei jauv wuov oc, mv longx nyei jauv wuov, bun ninh mbuo gorngv daaih bun ninh, ninh muangx liuz, ninh oix ginv haaix dauh ninh ginv, ginv liuz aqv, ninh aengx zuqc aengx gorngv ninh ganh nyei nza'hmien buonc bun wuov deix muangx, gorngv ninh maaih haaix nyungc haaix nyungc yiem ninh nyei ziangh maengc. Hnangv naaic bun cing gorngv mbuo haih ginv mienh, mbuo haih ginv mienh gorngv mbuo haih nqemh ganh dauh oc, mbuo haih nqemh ganh dauh gorngv ganh dauh naaic maaih wuov la'fapv camv nyei maengc. Oix zuqc jangx taux gorngv mbuo ganh yaac maaih nyei. mbuo dauh dauh zungv maaih la'fapv yiem mbuo nyei maengc nyei zeiz haah. Hnangv naaic wuov, mbuo ih ndorm mbuo aengx borqv jienv hoqc taux mv yiemc Ging-Sou, Yo^han da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux 15 yiemc naaiv. Naaiv norm nduov wuov benx yietc norm jangx-hoc nduov wuov yietc dauh Faa^li^si Mienh daaih lorz Yesu. Yietc dauh Faa^li^si Mienh daaih lorz Yesu. Naaiv mbuo doqc liuz mbuo daaih maanc gorngv jienv mingh oc. Da'yietv ninh gorngv, maaih dauh Faa^li^si Mienh mbuox heuc Ni^ko^nde^matv. Ninh se yietc dauh zoux hlo nyei Yiutai Mienh. Maaih muonz ninh daaih lorz Yesu gorngv, Fin-Saeng aac, yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh paaiv meih daaih zoux fin-saeng. Se gorngv maiv zeiz Tin-Hungh caux yiem, maiv maaih haaix dauh haih zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc hnangv meih zoux. Jiex mingh da'3 mingh taux da'5 oc. Ninh gorngv, Yesu dau jienv waac, Yesu dau ninh, Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Ni^ko^nde^matv naaic gaax, Mienh gox nzengc hnangv haaix nor haih siang-yungz jiex? Maiv haih bieqc maa nyei ga'sie ganh yungz jiex, ganh yungz nzunc saah? Hnangv mbuo gorngv nor, naaiv benx mbuo nyei logic thinking, mbuo baamh mienh hnamv nyei jauv, bieqc hnyouv nyei jauv. Yesu aengx dau nzunc ninh, Yesu aengx gorngv nzunc mbuox ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv yiem wuom caux Singx Lingh ganh siang-yungz jiex, wuov dauh maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Baamh mienh yungz nyei se baamh mienh nyei sin, Singx Lingh yungz nyei se lingh wuonh. Da'7 mingh da'8 oc. Meih maiv dungx weic yie gorngv, meih mbuo oix zuqc ganh siang-yungz jiex naaiv joux waac hnamv maiv mengh baeqc. Nziaaux oix buonc haaix, ninh ziouc buonc wuov. Meih haiz nziaaux nyei qiex mv baac maiv hiuv duqv ninh yiem haaix daaih, yaac maiv hiuv duqv oix mingh taux haaix. Singx Lingh bun haaix dauh ganh siang-yungz jiex se hnangv naaiv nor. Da'9 mingh taux 11. Ni^ko^nde^matv naaic ninh, Naaiv deix sic fungc haih hnangv naaiv nor? Yesu aengx dau ninh gorngv, Meih se zoux dauh I^saa^laa^en Mienh nyei domh fin-saeng, meih corc maiv mengh baeqc naaiv deix sic? Yie gorngv zien mbuox meih, yie mbuo hiuv nyei, yie mbuo gorngv. Yie mbuo buatc jiex nyei, yie mbuo yaac zoux zorng-zengx. Mv baac meih mbuo maiv sienx yie mbuo zoux nyei zorng-zengx. 12 mingh taux 13 oc. Se gorngv yie gorngv baamh gen nyei jauv meih mbuo zungv maiv sienx, yie gorngv tin-dorngh nyei jauv daaih, yie dorh tin-dorngh nyei jauv daaih gorngv meih mbuo fungc haih sienx. Maiv gaengh maaih haaix dauh duqv faaux jiex tin-dorngh cuotv liuz yie, Baamh Mienh nyei Dorn, dongh yiem tin-dorngh njiec daaih wuov dauh. 14, 15 oc, ninh gorngv, Loz-hnoi Mose yiem deic-bung-huaang hnangv haaix nor zorqv dongh naang an wuov dongc liepc faaux hlang, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yaac oix hnangv wuov nor zuqc mienh zorqv liepc faaux hlang, bun haaix dauh sienx kaux yie ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ih ndorm zungv juangc jienv hoqc mv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo haih mengh baeqc lengc jeiv nyei yie gorngv nyei waac yietc zungv tov Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh yie gorngv, bun yie gorngv nyei bun mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv, haih porv mengh duqv mengh baeqc, weic zuqc yie ganh se maiv cong-mengh, yietc zungv se bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok. Yiem naaiv mbuo samx mangc maaih buo biei nyungc oc. Buo biei nyungc. Da'yietv nyungc se wuov mbuo buatc taux Ni^ko^nde^matv daaih lorz Yesu. Naaiv benx da'yietv nyungc. Waac naaic, Weic haaix diuc Ni^ko^nde^matv daaih lorz Yesu yiem lungh muonz zanc? Zoux hnyouv lungh hnoi zanc mv daaih, ninh daaih lungh muonz zanc oc. Yiem Ging-Sou mbuo buatc taux nduov wuov, Yo^han gorngv taux nduov wuov, Ni^ko^nde^matv se benx Faa^li^si Mienh. Faa^li^si Mienh se benx mienh mbuo mienh nyei waac nor faan zaqc gorngv benx hnyouv njuotv nyei mienh, beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh oc. Yiem beih zaangc ninh mbuo zoux longx nyei, ninh mbuo oix hinc ninh mbuo ganh, ninh mbuo benx ninh mbuo maaih cong-mengh nyei, maaih cong-mengh hlang nyei, guai nyei mienh. Mv baac yiem gu'nyuoz ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo benx hnangv janx gorngv maaih corruption camv nyei oc, maaih nduov wuov pienx mienh la'haaix nyei hnyouv camv nyei, longc maiv zingx leiz nyei hnyouv camv nyei. Mv baac yiem ga'nyiec naaic ninh mbuo zoux nyei sic naaic ninh mbuo ei jienv Loz-Ging Sou, Tin-Hungh njaaux nyei Ging-Sou wuov oc, Mose zipv daaih yiem Tin-Hungh daaih wuov, ninh mbuo ei jienv naaic longc, ninh mbuo longc za'gengh longc duqv jienv haic nyei. Hnangv janx gorngv gengh very strict, ei jienv naaic longc oc, mv bun pioux. Ninh mbuo yaac za'gengh hoqc Ging-Sou, ninh mbuo za'gengh yiem faix nyei, ninh mbuo hoqc jienv daaih, hoqc jienv daaih, ninh mbuo gengh jangx duqv longx haic. Hnangv naaic ninh mbuo za'gengh maaih deix cong-mengh, hiuv duqv haic. Mingh taux haaix naaic ninh mbuo zuqv jienv lui-ndaauv. Mingh taux haaix naaic mienh zieqv duqv ninh mbuo benx fin-saeng, benx mienh gox, ninh mbuo za'gengh ninh mbuo maaih mengh maaih hoc nyei, mienh yaac taaih ninh mbuo nyei, benx yietc dauh hnangv naaic. Mv baac ninh daaih lorz Yesu nyei ziangh hoc mbuo jangx jienv oc, jangx mbuo da'nqaang mingh mangc jangx wuov. Da'nqaang mingh mangc wuov, da'yietv, ninh daaih lorz Yesu nyei ziangh hoc naaic, ninh daaih lorz Yesu yiem lungh muonz zanc oc. Ninh mv daaih lorz yiem lungh hnoi zanc, ninh daaih lorz lungh muonz zanc. Mbuo mingh mangc ninh mbuo porv mengh nyei Ging-Sou nyei waac naaic, ninh mbuo gorngv daaih lorz yiem lungh muonz zanc naaic, wuov, nziex ninh wuov nzauh heix, weic zuqc ninh se benx wuov yietc dauh, ninh mbuo porv mengh waac ninh gorngv ninh benx one of the 6,000 nyei wuov longc jienv nyei mienh, benx zoux hlo nyei mienh. Ninh benx yietc dauh. Hnangv naaic ninh daaih lungh muonz zanc naaic ninh bingx jienv wuov deix daaih. Se gorngv ninh daaih lungh hnoi zanc nor wuov deix haih buatc ninh. Ninh nyei doic haih buatc ninh. Ninh mienh haih dorh ninh nyei mengh dauh mengh hoc mingh zunh. Ninh nzauh heix taux ninh nyei mengh dauh mengh hoc. Ninh mv oix bun ninh nyei mengh dauh mengh hoc ndortv. Hnangv naaic ninh lungh muonz zanc bingx jienv daaih lorz Yesu. Ninh zieqv duqv Yesu. Gorngv mbuo da'nqaang mingh mangc taux 25 yiemc wuov oc, da'2 zaang 25 yiemc wuov nor, Yesu hiuv duqv ninh oc. Liuz ninh mbuo buatc naaiv yiem naaiv naaic ninh yaac hiuv duqv Yesu haic. Ninh zieqv duqv Yesu weic zuqc Yesu mingh taux nduov Ye^lu^saa^lem Zingh naaic, ninh zorc baengc la'haaix, ninh njaaux mienh la'haaix, liuz ninh yaac buatc, ninh yaac hiuv, liuz ninh zieqv duqv gorngv, mv dauh mienh naaiv mv zeiz pou-tong mienh. Mv baac ninh nyei hnyouv naaic ninh hiuv duqv hnangv naaic aqv. Ninh oix daaih naaic weic zuqc ninh daaih ninh oix zimh ga'ndo naaic. Ninh oix daaih naaic Yesu, ninh oix zimh ga'ndo daaih Yesu. Mv baac ninh daaih taux ninh daaih nyei ziangh hoc naaic ninh oix bingx jienv wuov deix daaih, bingx jienv ninh guanh. Meih mangc se gorngv mbuo buatc ninh gorngv, ninh gorngv, maaih muonz ninh daaih lorz Yesu, ninh gorngv, Fin-Saeng aac, yie mbuo hiuv duqv, zeiz oc, yie mbuo hiuv duqv. Yie mbuo naaic haaix dauh? Yie mbuo naaic se yietc zungv zeiz hnangv, mv zeiz ninh ganh hnangv. Ninh mbuo yietc zungv hiuv nyei, ninh mbuo yietc zungv buatc nyei, Yesu zoux nyei jauv ninh mbuo hiuv nyei. Hnangv naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv Yesu naaic za'gengh maaih qaqv nyei, maaih lengc jeiv nyei qaqv. Yiem naaic, ninh haih tengx mienh zorc baengc aqv, ziex nyungc. Aeqv, ninh yaac bun ninh yietc dauh zungv gox aqv. Ninh yaac benx jiu-baang, benx ninh mbuo zoux hlo nyei mienh daaih lauh aqv. Ninh yaac, ninh mbuo maaih cong-mengh camv nyei. Ninh yaac benx yietc dauh njaaux nyei mienh, njaaux leiz nyei mienh, benx fin-saeng nyei mienh. Mv baac ninh buatc Yesu zoux nyei jauv, ninh yaac maaih waac gorngv, ninh yaac gorngv taux Yesu benx fin-saeng, weic zuqc ninh buatc Yesu njaaux nyei jauv. Ninh yaac taaih Yesu gorngv, Meih benx fin-saeng. Gorngv, Fin-saeng aac, yie mbuo hiuv duqv meih se Tin-Hungh paaiv daaih nyei mienh. Naaic ninh zieqv duqv naaic. Ninh oix, ninh nyei hnyouv oix lorz, oix buatc, oix hiuv gauh ndo naaic, gauh camv naaic. Mv baac ninh nzauh heix taux ninh nyei mengh dauh mengh hoc. Mv oix bun ninh mengh dauh mengh hoc mingh ndortv. Naaiv ninh bingx jienv lungh muonz daaih lorz Ziouv Yesu nyei haah. Naaiv bun mbuo jangx taux bun mbuo ganh oc. Dangh mbuo nqa'haav laai mbuo gorngv taux naaic, mbuo ganh yaac fih hnangv nyei nziex mbuo daaih nduov daaih lorz Yesu nyei ziangh hoc, nziex mbuo haih dorh jienv mbuo nyei mengh dauh mengh hoc daaih mbuo mv kangv guangc fai? Deix oc. Mbuo haiz mbuo siemv duqv mbuo nyei gong-bou fai siemv duqv mbuo nyei nduov loz-maengc mv oix guangc fai? Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex ziepc hnyangx aqv, mbuo corc se siou jienv nyei, corc se mv oix guangc oc. Hnangv naaic ninh daaih taux mbuox, daaih lorz Yesu nyei ziangh hoc, Yesu hnangv haaix nor gorngv mbuox ninh oc. Naaiv mbuo buatc da'nyeic naaiv gorngv weic haaix diuc Yesu njaaux Ni^ko^nde^matv taux siang-yungz jiex. Da'faam mbuo buatc gorngv siang-yungz jiex nyei, dangh mbuo porv mengh taux gorngv haaix nyungc eix leiz. Naaiv nduov da'yietv kang naaiv mbuo buatc taux gorngv ninh nyei mengh dauh mengh hoc ninh mv oix guangc, ninh oix siou jienv, ninh gamh nziex mv guangc weic zuqc maaih benefit yiem naaic nyei, maaih dorngx duqv leic yiem naaic nyei nyungc oc. Gorngv duqv mienh taaih, duqv zinh nyaanh weic zuqc ninh mbuo benx nduov zoux hlo nyei mienh, ninh mbuo yaac maaih nyaanh hlaax yiem naaic oc. Liuz mbuo buatc taux ninh yaac buatc Yesu nyei njang. Dorh jaa mbuo buatc wuov ninh zieqv duqv Yesu. Naaiv ninh buatc Yesu nyei njang, ninh buatc Yesu nyei hatc maaz, Yesu nyei njang mingh aengv taux ninh, ninh duqv buatc taux Yesu zoux nyei jauv. Ninh yaac nduov oix daaih lorz, oix daaih zimh, mv baac nzauh heix taux ganh nyei, mv kangv guangc oc. Da'faam ninh yaac hanc oix duqv, ninh yaac hanc oix duqv qangx hoqc hiuv gauh camv. Mv hiuv ninh oix hoqc daaih ninh oix maaih qangx hnangv Yesu nor duqv mingh fu-sux mienh fai, fai ninh oix hoqc hiuv daaih ninh oix mingh nitv Tin-Hungh gauh fatv fai. Mv baac ninh siemv duqv ninh ganh nyei maengc, siemv duqv ninh bungx guangc, bungx guangc ninh nyei nduov mengh dauh mengh hoc. Naaiv bun mbuo jangx taux bun mbuo ganh, mbuo nyei ziangh maengc. Nziex mbuo haih benx nyungc mienh. Se gorngv mbuo haih benx nyungc mienh nor, mbuo oix zuqc guangc oc. Jiex liuz bieqc da'nyeic kang gorngv weic haaix diuc Yesu njaaux Ni^ko^nde^matv taux siang-yungz jiex. Mbuo hiuv duqv Yesu, yaac hiuv duqv ninh oc. Yesu hiuv duqv ninh benx Faa^li^si Mienh. Dongh naaiv 25 yiemc naaiv, yiem da'nyeic zaang 25 yiemc naaiv, mbuo buatc taux Yesu gorngv nyei waac. Yesu maiv qiemx zuqc haaix dauh gorngv mbuox ninh taux baamh mienh hnangv haaix nor, mv baac weic zuqc ninh ganh hiuv nzengc. Hnangv naaic Yesu hiuv duqv nduov Ni^ko^nde^matv daaih nyei ziangh hoc, ninh zungv hiuv duqv Ni^ko^nde^matv aqv. Ninh hiuv duqv m'dauh mienh nyei nduov, ninh hnamv nyei jauv, ninh oix nyei jauv, ninh nyei ziangh maengc hnangv haaix wuov dauh nduov Yesu zungv hiuv ninh mi'aqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux Yesu hiuv duqv ninh nyei hnyouv yaac hiuv duqv ninh nyei mauv, ninh nyei jauv-louc. Mbuo yiem naaiv nduov Ye^le^mi naaiv mbuo buatc taux da'yietv zaang da'hmz yiemc naaiv ninh yaac gorngv taux Ye^le^mi, ninh oix Ye^le^mi mingh zoux gong weic nduov dorh ninh nyei kuv fienx mingh zunh bun mienh. Naaiv ninh oix Ye^le^mi zoux gong weic ninh. Naaiv Ye^le^mi yaac nduov maaih qangx hnangv mbuo baamh mienh nor, nduov oix jaiv sin mv oix zoux, mv baac weic zuqc ninh gorngv ninh se benx nduov mv maaih cong-mengh nyei mienh. Mv baac nduov Tin-Hungh gorngv mbuox ninh gorngv, yie maiv gaengh zeix meih daaih yiem meih nyei maa nyei ga'sie wuov zanc, yie zungv hiuv duqv meih mi'aqv. Mbuo dauh dauh mienh nyei maengc, mbuo dauh dauh mienh cuotv seix naaiv, Tin-Hungh hiuv mbuo nyei. Mbuo zoux haaix nyungc Tin-Hungh hiuv nyei. Ninh yaac mangc jienv mbuo nyei. Mbuo benx zoux longx zoux ciouv zoux haaix nyungc mbuo maaih nyei, mbuo bingx jienv nyei jauv Tin-Hungh buatc nzengc. Mbuo bingx jienv weic zuqc mbuo zungv gaengh cuotv seix ninh zungv hiuv mbuo mi'aqv. Hnangv naaic mbuo haih maaih haaix nyungc mbuo haih bingx duqv ninh jienv? Maaih haaix nyungc nduov secret mbuo haih bingx duqv ninh jienv? Mv maaih haaix nyungc secret haih bingx duqv ninh jienv. Naaiv mbuo zuqc faix fim, mbuo zuqc hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh hiuv nyei, mbuo zoux nyei sic, baamh mienh mbuo bingx duqv jienv nyei, baamh mienh mangc mv buatc mbuo zoux nyei. M'nziex mbuo haih hnangv nduov wuov Faa^li^si Mienh nor, mbuo haih zoux yiem mbuo nyei ga'nyiec beih nyei jauv bun mienh buatc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih ziex ziepc hnyangx mbuo daaih, mbuo maaih deix corc se mv gaengh haih daux gaux. Ziex ziepc hnyangx mbuo corc se mv guangc mbuo nyei loz-eix leiz. Yie ganh yaac aqc nyei, yie yaac sienx gorngv guangc mbuo nyei loz-eix leiz naaic dauh dauh zungv aqc nyei. Mv baac mbuo se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo manc-manc manc-manc tiuv jienv mingh oc. Mbuo mv haih zoux yietc nzunc tiuv, mv baac mbuo manc-manc manc-manc tiuv jienv mingh. Da'faam kang mbuo buatc taux Yesu njaaux taux siang-yungz jiex se ninh gorngv taux yiem wuom caux Singx Lingh, yiem wuom caux Singx Lingh. Naaiv benx mbuo baamh mienh yungz nyei sin. Baamh mienh yungz nyei se baamh mienh yungz nyei sin, Singx Lingh yungz nyei se lingh wuonh nyei. Lingh wuonh caux mbuo sin se mv fih hnangv. Mbuo orv sin naaic mbuo haih daic, mv baac mbuo lingh wuonh mbuo yietc liuz mv haih daic. Naaiv mbuo mangc gaax wuov, yiem lingh wuonh nyei jauv, yiem wuom nyei jauv oc. Yiem wuom nyei jauv se benx mbuo sin zaangc nyei jauv. Mbuo mingh ziemx wuom, mbuo mingh jiex leiz. Naaiv benx daauh nzunc Yesu gorngv taux jiex leiz nyei jauv. Se gorngv mbuo mv longc zaah nor, nziex mbuo haih piatv taux naaic. Mv baac mbuo longc mangc naaiv, naaiv benx Yesu daauh nzunc gorngv taux mbuox mbuo gorngv jiex leiz nyei jauv hnangv haaix. Oix zuqc jiex maaih ziex nyungc, kungx jiex wuom nyei leiz hnangv fai? Maaih Yesu gorngv taux maaih i nyungc, mbuo buatc yiem wuom se mbuo benx buonv-sin nyei jauv, mbuo nyei yiem mbuo sin zaangc benx mbuo zoux benx zorng-zengx nyei jauv, mbuo mingh nduov wuov ndoqv ziemx njiec wuom naaic bun mienh buatc taux naaiv mbuo benx zorng-zengx, bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo benx wuov gan Yesu nyei mienh, mbuo benx wuov tiuv mbuo nyei maengc nyei mienh, mbuo benx goiv yienc goiv hnyouv gan Yesu nyei mienh oc. Guangc mbuo nyei loz-maengc dongh mbuo zinh ndaangc mbuo wuov ganh dauh mienh wuov, mbuo zinh ndaangc mbuo zoux la'hlopv nyei sic wuov, zinh ndaangc mbuo maaih nduov wuov pienx mienh nyei hnyouv wuov, zinh ndaangc mbuo zoux nduov wuov zoux zaqc nyei hnyouv wuov. Zinh ndaangc mbuo maaih hienx auv hienx nqox nyei jauv wuov, mbuo maaih hienx nyei nduov wuov buang liouh nyei jauv wuov deix jauv. Mv deix yietc zungv mbuo benx loz-maengc oc. Mbuo guangc biopv njiec ndau, biopv njiec ndau. Liuz mbuo aengx faaux daaih, mbuo aengx faaux daaih, aengx souv jiez sin faaux daaih, benx mbuo nduov siang-maengc nyei naaic cuotv, goiv yienc nyei naaic daaih. Hnangv naaic mbuo gorngv sienx, mbuo buatc maaih deix sienx liuz, mingh jiex wuom liuz, corc se daaih buatc fih hnangv nyei, buatc mv tiuv eix leiz. Bun mbuo ganh hnamv gaax mbuo ganh, naaiv mbuo mingh zoux haaix nyungc? Mbuo mingh dorng jienv mienh camv nduov jiex wuom nyei leiz naaic weic haaix diuc mbuo zoux naaic? Mbuo zoux weic bun mienh zieqv duqv mbuo, mbuo nyei beih zaangc hnangv fai? Gorngv mbuo sienx Yesu mi'aqv, mbuo yaac jiex leiz mi'aqv. Mbuo za'heix taux leiz-baaix dorngh daaih mbuo nyanc singx hnaangx, mienh camv nyanc singx hnaangx, mbuo mv nyanc. Nziex mienh gorngv mbuo, mbuo oix zuqc nyanc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zoux tong leiz fai? Mv fai mbuo za'gengh goiv hnyouv yiem naaic, bun mienh zieqv duqv gorngv yiem naaiv mingh yie nduov mv benx dongh wuov dauh mienh, mv zeiz dongh wuov norm norqc guv long. Bun mbuo haih goiv yiem naaic. Zeiz nyei mbuo mv haih yietc nzunc goiv nzengc, mv baac nduov manc-manc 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 goiv jienv mingh, bun mbuo haih nduov tiuv jienv mingh. Hnangv wuov gaengh biei wuov, ninh tiuv benx sa'baang wuov, ninh yaac manc-manc manc-manc tiuv jienv mingh, ninh mv zeiz liemh zeih haih tiuv benx oc. Ninh longc camv hnoi nyei bieqc gu'nyuoz ninh nyei, mbuo heuc haaix nyungc, ninh nyei kuqv gu'nyuoz mingh. Yiem jienv gu'nyuoz, mv nyanc, mv nyanc haaix nyungc, yiem jienv naaic gu'nyuoz liuz bun qangx ninh duqv nduov aengx tiuv benx ninh nyei siang-maengc, benx sa'baang daaih nzueic nyei. Mbuo buatc yiem wuov hnangv gaengh biei nyei maengc oc, benx wuov gaengh junv nyei maengc, nyanc nie nyanc ziex nyungc, mbuo yaac nduov benx nduov mv benx mangc, benx mv nzueic nyei jauv. Mv baac mbuo yietv tiuv liuz hnangv nor, benx sa'baang daaih maaih biangh nyei oc, ndaatv maaih biangh nzueic nyei oc. Mbuo yaac haih ndaix aqv, zeiz haah? Mbuo yaac haih ndaix. Zinh ndaangc mbuo mingh yietc norm นาที naaic nziex mingh liemh zungv mv duqv 1 inch fai, maaih deix 1 inch fai. Mv baac ih zanc mbuo haih ndaix aqv. Mbuo duqv ndaatv aqv, mbuo duqv benx freedom mi'aqv. Mbuo maaih ndaatv, mbuo haih ndaix aqv. Mbuo mingh nziaauc ziex norm biangh aqv, mingh mangc ziex norm biangh nzueic nyei. Mbuo nyei ziangh maengc yaac fih hnangv nyei. Mbuo duqv goiv yienc liuz naaic, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh bun Yesu njiec daaih daic weic mbuo. Hnangv naaic Yesu njaaux taux mbuo gorngv, longc jienv haic bun mbuo gorngv, mbuo oix duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv, mbuo oix zuqc nduov maaih jiex wuom nyei leiz. Mv daan jiex wuom nyei leiz hnangv, mv kang naaiv zoux benx nduov hnangv jang gorngv nor benx nduov mbuo nyei buonv-sin nyei jauv oc. Liuz da'nyeic kang benx Singx Lingh nyei jauv zeiz haah? Singx Lingh yungz yiem Singx Lingh benx lingh wuonh nyei buonc gong zoux. Mv deix naaiv mbuo dauh dauh mienh mbuo mv haih zoux. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei en, mbuo nyei buonc gong dongh jang da'yietv kang wuov, naaic mbuo nyei gong, mbuo goiv hnyouv, guangc mbuo zoux nyei jauv, tiuv mbuo nyei maengc, aeqv, Singx Lingh zoux nyei gong aeqv, dongh naaiv. Singx Lingh tengx mbuo nzaaux mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zuiz, dongh mbuo zoux jiex daaih nyei zuiz wuov. Mbuo zoux dorngc nyei sic, ninh bun qangx mbuo aengx zorc mbuo benx dunh yunh nyei mienh, benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo maaih qangx benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo maaih qangx aengx haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv caux yietc liuz, caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Hnamv daaih mbuo dauh dauh zungv maaih qangx hnamv taux. Se gorngv mbuo lunx nyei mienh nor, nziex mbuo mv hnamv taux naaic. Yie zinh ndaangc lunx nyei yie mv hnamv. Yie mv hnamv taux gorngv mbuo daic mingh liuz mbuo nyei lingh wuonh mingh haaix, mbuo yaac mv nangc gunv taux naaic oc. Yie sienx gorngv mbuo lunx wuov baan lunx nyei mienh, fu'jueiv benx, coqv benx teenager nyei ziangh hoc, coqv benx wuov fu'jueiv caan nyei ziangh hoc, mbuo mv hnamv taux naaic oc. Mbuo mv hnamv taux wuov ndaangc nyei jauv gauh camv nor, mbuo hnamv taux a'nziaauc nyei jauv gauh camv hnangv. Mv baac mbuo gox jienv daaih, mbuo gox jienv daaih, mbuo nitv jienv fatv jienv fatv jienv mbuo nyei ziangh maengc nangv jienv nangv jienv daaih, mbuo maaih qangx mbuo jangx taux gorngv, mbuo daic ih hnoi nyei mbuo nyei lingh wuonh mingh haaix? Naaiv bun mbuo zuqc hnamv taux naaiv oc. Mbuo ih hnoi mbuo daic nor, mbuo nyei lingh wuonh mingh haaix? Mbuo lingh wuonh duqv njoux nyei fai? Yie buatc maaih dauh wuov, janx-muangz yiem YouTube ninh mbuo cuotv daaih wuov, maaih mienh mingh publicly mingh gorngv taux Yesu nyei jauv wuov. Mv dauh benx wuov, mv dauh janx-muangz benx dongh saeng nyei janx-muangz oc. Ninh wuov, ninh gorngv, yie zoux nyei zuiz, yie zoux nyei jauv maaih haaix nyungc yaac paanx taux yie, mv paanx taux mbuo. Yie mv oix muangx mbuo gorngv nyei waac, mbuo mv zuqc daaih bun yie muangx. Yie daic yie mingh deic nyuoqc sueih yie. Ninh gorngv, yie daic yie mingh deic nyuoqc yaac sueih yie. Mbuo mv duqv daaih gorngv taux yie. Yie mv sienx gorngv daic mingh aengx maaih nduov, aengx maaih maengc mingh douc, aengx maaih lingh wuonh mingh douc naaic, ninh mv sienx hnangv naaic nyei. Mv baac mbuo sienx, mbuo Iu-Mienh naaiv, mbuo sienx nyei zeiz. Meih mbuo sienx nyei fai? Meih mbuo sienx gorngv mbuo daic mingh mbuo nyei lingh wuonh, mbuo maaih lingh wuonh nyei fai mv maaih? Se gorngv mbuo gorngv mbuo mv maaih lingh wuonh nor, mbuo mv zuqc sienx Tin-Hungh aqv. Mbuo mv maaih lingh wuonh liuz nor, mbuo mv zuqc sienx Tin-Hungh aqv, weic zuqc mbuo nyei buonv-sin naaiv daic naaic njiec ndau benx nie mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh naaiv weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih lingh wuonh nyei. Maaih lingh wuonh nyei mbuo daic liuz, Tin-Hungh zorqv dorh mbuo nyei lingh wuonh mingh wuov ndaangc caux Tin-Hungh yiem. Naaiv mbuo cingx daaih sienx Tin-Hungh, daaih sienx Yesu. Yesu cingx daaih korv-lienh haic mbuo, njiec daaih dorh mbuo, bun qangx mbuo, bun qangx mbuo nzuonx mingh lorz Tin-Hungh. Singx Lingh zoux nyei buonc gong mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih zoux. Mbuo zoux mbuo nyei buonc hnangv. Dongh mbuo nyei maaih jienv nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc, mbuo maaih jienv norm qangx naaiv, mbuo haih zoux duqv hnangv haaix. Taux mbuo daic nyei ziangh hoc mbuo mv haih goiv aqv, mv haih tiuv aqv, mv haih da'nqaang aqv, Mv haih da'nqaang mingh gorngv tov aengx da'nqaang nzunc mv duqv. Nziex maaih jaav nyei jauv bieqc daaih mbuox mbuo fai maaih zien nyei jauv mbuo yaac mv hiuv, mv baac maaih janx nor ninh mbuo gorngv, mbuo daic mingh mbuo aengx haih paan nangh nzuonx daaih, mbuo aengx haih nduov, aengx da'nqaang nzuonx daaih cuotv seix nduov benx mienh. Mbuo buatc, yie mangc buatc nduov maaih Janx-Taiv, ninh mbuo maaih camv dauh nyei, ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo daic mingh ninh mbuo aengx da'nqaang nzuonx daaih, aengx cuotv seix nzunc yiem naaiv baamh gen. M'deix naaic benx nduov, ninh mbuo gorngv nyei, mbuo mv hiuv duqv gorngv zien fai maaih, mbuo mv hiuv lorqc. Mv baac hiuv duqv ninh mbuo gorngv se hnangv nor gorngv naaic bun cing gorngv mbuo maaih lingh wuonh nyei nyuoqc. Yie gorngv nyei jauv se bun cing gorngv mbuo maaih lingh wuonh nyei. Mbuo daic mingh naaic Tin-Hungh dorh mbuo nyei lingh wuonh mingh mi'aqv, caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Maaih dauh janx-muangz ninh nduov, ninh dorng jaa daaih, ninh longc nqox daaih, ninh duqv dauh fu'jueiv daaih, ninh ziouc daic mingh. Liuz nqa'haav ninh gorngv ninh daic mingh, maaih mienh daaih dorh ninh mingh wuov ndaangc. Ninh gorngv ninh aengx oix da'nqaang, ninh aengx oix da'nqaang nzuonx. Wuov dauh gorngv meih da'nqaang naaic zuqc zuov 10 hnyangx, zuov 10 hnyangx. Ninh zuov 10 hnyangx, ninh za'gengh aengx torqv saeng nzuonx daaih. Ninh torqv saeng nzuonx daaih liuz nqa'haav ninh aengx mingh lorz buatc ninh nyei loz-nqox, ninh nyei fu'jueiv. Ninh gorngv ninh dongh haaix dauh, ninh hnangv, ninh wuov daic mingh ninh aengx torqv saeng nzuonx. Naaiv benx wuov, yiem wuov, ninh mbuo sienx ganh nyungc buoqc zaangc nyei jauv lorqc. Naaiv se mv baac gorngv taux bun mbuo mengh baeqc taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac sienx gorngv mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo yaac maaih mbuo nyei lingh wuonh. Ninh mbuo ganh nyungc, ninh mbuo yaac ganh nyungc sienx, ninh mbuo yaac sienx gorngv maaih lingh wuonh nyei. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv maaih lingh wuonh nyei. Se gorngv mbuo mv maaih lingh wuonh nor, mbuo mv zuqc sienx Tin-Hungh. Weic zuqc mv maaih haaix nyungc mueiz, mv maaih lingh wuonh liuz nor mbuo mv zuqc sienx, weic zuqc mbuo daic nduov guangc mingh daaih ziangx mi'aqv. Mbuo naaic hnangv oc. Liuz da'feix nyungc mbuo gorngv taux wuov laauc yaangh taux Yesu laauc yaangh taux ninh ganh se dongh haaix dauh. Mbuo buatc taux Yesu laauc yaangh taux ninh ganh. Ninh gorngv taux ninh se benx wuov yietc dauh yiem tin-dorngh njiec daaih nyei wuov dauh. Mbuo baamh mienh aah, maiv maaih dauh mingh duqv taux tin-dorngh, buatc tin-dorngh liuz aengx njiec daaih, aengx njiec daaih mbuox mienh taux tin-dorngh nyei jauv, maiv maaih haaix dauh buatc. Yesu gorngv maiv maaih haaix dauh duqv mingh taux tin-dorngh, kungx yie ganh nduqc dauh yiem tin-dorngh daaih hnangv haih daaih mbuox mbuo. Liuz mbuo buatc taux ninh gorngv, yie mbuo buatc, yie mbuo gorngv, weic zuqc Yesu buatc, Yesu yiem gu'nguaaic tin-dorngh, ninh cingx daaih njiec daaih gorngv benx zorng-zengx. Ninh benx zorng-zengx gorngv tin-dorngh gengh maaih nyei. Hnangv naaic, mbuo oix duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv, mbuo oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Da'yietv norm step mbuo sienx kaux Yesu. Da'nyeic norm step mbuo zuqc jiex leiz, goiv hnyouv daaih za'gengh goiv nzengc hnyouv guangc mbuo loz-maengc liuz gan Yesu oc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mv guangc mbuo nyei loz-maengc, mv guangc mbuo nyei zuiz, mbuo corc aengx zoux jienv mingh, mbuo daaih mv goiv, mbuo daaih mv maaih goiv yienc nyei jauv. Hnangv naaic mbuo haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv nyei fai? Yiem naaiv Yesu gorngv mbuo mv haih duqv bieqc. Yiem yiemc Ging-Sou naaiv porv mengh bun mbuo duqv buatc taux gorngv mbuo mv maaih qangx haih duqv bieqc cuotv liuz mbuo goiv yienc. Ninh gorngv heuc cuotv liuz sienx kaux ninh, goiv hnyouv jiex wuom nyei leiz, liuz aeqv, Singx Lingh nzaaux mbuo nyei zuiz bun mbuo haih duqv maaih qangx bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Naaiv ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac nduov, nzutv nor nyei waac, mbuo zuotc duqv haaix nyungc? Mbuo zuotc duqv haaix nyungc? Ih hnoi yiem mv yiemc Ging-Sou naaiv, yiem mv deix ziex yiemc Ging-Sou, Yesu njaaux taux Ni^ko^nde^matv, bun ninh hiuv duqv gorngv ninh mv gunv ninh ndongc haaix guai, ninh maaih cong-mengh ndongc haaix camv, ninh benx fin-saeng, ninh njaaux Ging-Sou nyei leiz yiem ninh faix nyei hoqc jienv daaih, ninh hoqc daaih ninh duqv benx fin-saeng daaih njaaux jienv mienh camv nyei daaih taux ninh daaih buangh Yesu nyei ziangh hoc, ninh hiuv duqv gorngv maiv gaux dongh ninh zoux nyei naaic, mv gaengh mv haih dorh ninh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Yesu bun ninh duqv buatc taux gorngv Ninh oix zuqc goiv hnyouv goiv eix, oix zuqc sienx Yesu cingx daaih haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Aeqv, ih zanc mbuo buatc wuov maaih Yiutai Mienh camv nyei sienx taux Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo corc se loz Ging-Sou hnangv. Ninh mbuo yaac mv zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv gengh wuov korv-lienh nyei oc. Daaih hnangv ih zanc mv deix mienh naaiv, ninh mbuo hnyouv ngaengc nyei. Yesu baac baac njiec baamh gen yiem ninh mbuo nyei mbu'ndongx qangx aqv, yiem jienv ninh mbuo nyei laangh horngc aqv, yiem jienv ninh mbuo nyei nza'hmien aqv. Mv baac ninh mbuo mv zipv Yesu. Ninh mbuo mv sienx gorngv Yesu naaic benx nduov Tin-Hungh nyei Dorn. Hnangv naaic bun mbuo buatc taux gorngv kungx Yesu ganh hnangv haih tengx duqv mbuo, se mbuo bun mbuo oix zuqc zipv Yesu. Liuz mbuo nyei buonc gong, mbuo nyei buonc gong se oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, guangc mbuo nyei, mbuo zoux nyei dorngc nyei jauv bun Tin-Hungh. Liuz wuov jiex wuom nyei leiz naaic se benx ei muangx waac. Jiex Yesu nyei nduov, jiex naaiv jiex leiz naaiv se benx muangx waac, ei Tin-Hungh njaaux nyei leiz, ei Tin-Hungh njaaux nyei jauv zoux. Mbuo ei jienv naaic zoux, naaiv mbuo nyei buonc gong. Jiex mingh aeqv, Yesu zoux nyei gong, Singx Lingh zoux nyei gong, mv deix naaiv mbuo haih jiu bun Tin-Hungh hnangv, mbuo mv haih zoux, mbuo mv haih zoux. Hnangv naaic yie sienx gorngv mbuo dauh dauh yiem naaiv nyei mienh mbuo yaac duqv jiex leiz mi'aqv. Dongh mv gaengh jiex leiz wuov deix bun mbuo hnamv jienv oc. Bun mbuo hnamv jienv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, mv baac mbuo mv gaengh duqv jiex leiz nor, bun mbuo mengh baeqc taux gorngv mbuo coqv laamz yietc jieqv zaux bieqc hnangv. Maaih jieqv corc mv gaengh duqv bieqc nyungc. Coqv laamz yietc jieqv zaux bieqc wuov bung, caaiv jienv wuov bung, mv baac mv gaengh duqv bieqc nzengc, se hnangv deix nor nyei aqv. Se gorngv mbuo oix duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv nor, mbuo gengh oix zuqc ei jienv naaic zoux bun mbuo haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Wuov juix norm ziouc.